Masa borok bini thanio tok masa tongo. A tok salbrom no rangsak butui tisa tuyo. A tok tuino phalaino a borok belaino tongthogui tongmani sana sabaya nungna nungbaya khlaiui. Salsa a borok ni thanio wansuk mung phaika. Ang salbrom tok tisa khlaiui phalai tongmani slai tok no butharui je tok ni bisingo tok tui tongmani no waisa bai tiklai bai phalke ang teibo ganang ungdo kuknai ang ganang bo ungkuknai honoi songgai haikena a borok tok no butharui paika tok ni bisingo tok tui de tong honoi bo naika hai phono kaisa phono manliya hake a borok bini saya no sawai manka bo as samong no khlaiui belai no dukho nangjaka bini thanio taiwaisa wansuk mung phaipiroka ang atok tui kaisa manmani no salbrom phalui tongke ang obai singna nanglak khamun ang tabok kaisa phano se manliya tok bo tui nai bo kurika ang buthari paika nei abai ke dukho nangjaka bo last digo bini saya no bo regret ungkha Geseng o story ni bising tui tamo srenggai manka male je borok ni thanio lupsa gobang abini lubino bono derarunai salsa jeng chini thanio tamo tong abo baino jeng khusi ungui tongmanke belaino hamo bara manna musungkha hanke abo sini sago dera mungse tubui phainai Engke o story no sajake like khaidi tei share khaidi channel no subscribe khaya khongke subscribe khairdi gatal video mannen bagui